Besikhe samdivayida u-99.061 ngo-100, kodwa besimenze ngola hlobo le-long division. Apha ndifuna ukubonisa i-shortcut okanye ukhawuleza njani ukuyofika kwi-answer. Uba ndinalo 99.061, uba ndiyamultiplaya ngepower ka-10, ithetha uba ndizawufumana inani elikhulu. Xa ndimultiplaya, i-decimal iyabhekela iye eleft kanye xa ndimultiplaya ngo-10. U-99.061 times 10 ukunika u-990.61. Uyabona uba into esiyenzileyo kukubhekelisa idecimal yethu kanye. Ithi ke ngoku uba ndithi u-99.061 divided by 10, ithetha uba le nto idecimal ndizayise-left kube kanye, uzawuba ngu-9.9061. Xa sidivayida ngo-100, sidivayida ngo-10 kabini, ithetha uba siyibhekelisa idecimal iye eleft kabini. U-99.061 xa umdivayida ngo-100, ithi ndimbhale, uba ndimdivayida ngo-100, uba ndimuve kanye ndaye left, ithetha uba ndidivayide ngo-10. Uba ndiyimuve okwesibini, ndidivayida ngo-10 okwesibini. Le nto ithetha uba u-99.061 xa umdivayida ngo-100 uzawuba ngu-0.99061, ngoba uzawubhekelisa idecimal uyise eleft kabini. Ndifake u-0 phaa ngaphambili enzele uba izawucaca uba kunedecimal. Ugqibile.